This is the letter E. Today we'll practice how to pronounce E out loud in the following examples. B. Bitte, bitte. Cat, katė, katė. Fairy, fėja, fėja. Grass, žolė, žolė. Dad, tėtis, tėtis. Umbrella, skėtis, skėtis. Moon, menulis, menulis. Plane, lėktuvas, lėktuvas. Wallet, piniginė, piniginė. Box, dėžė, dėžė. Chair, kėdė, kėdė. Flower, gėlė, gėlė. Doll, lėlė, lėlė. Blueberries, mėlynės, mėlynės. Mouse, pelė, pelė. Pine tree, eglė, eglė. Owl, pelėda, pelėda. Squirrel, voverė, voverė. Hat, kepure, kepure. So that's all for today. Thank you very much for watching, and until next time.